bạn hãy để tay nít lúc với chạm mình được tăng thịt hống nơi tì krong Jacksonville, Rat Florida để lúc tư nâng chôn đi vọt cả bị đám khai cả cả đá nít nâng chùm riêng ở lúc nét ông bí rụt sở nhá à cả rạ rốt nâng cả thư rụt mini chanh nây chùm ngữ hợt nít bạn. ไอ้ไทเดย์ยังสมดิฉันตัวบงพัดคือทาสงคือสักแต่ส่งแพทย์บ่าส่งแพทย์ยูไทกันนะจับเพื่อยังยังสุกาที่เชื่อสาดอะไรอย่างนั้นอ่อนบ่าเรียนสมรจราอย่างนั้นเดย์เคยหยุดไอ้สังขารตัวนี้แล้วก็ไอ้บานสังขารที่ฉันเราจะมาหายจุดที่ได้สำคัญคือทางเลือก ตัวบ่งทอดคือทางจุงเรื่องนี้คือจุงเรื่องอะไรสิการอะไรสินั่นคือการตัวในขนมปฏิกรรมในขนมคือระบายเยื่อมันต้องนั่งไว้มวยไอ้เมียนเกจายจุงเรื่องนั้นคือจิตรานยังนะไอ้ที่มวยคือทางจุงเรื่องก็การเฮ็ดในกลุ่มเขมรจิตรานนะคือทางไอ้ที่เพื่อไปในจุงเรื่องนั้นคือการในกลุ่มเขมรอยู่ดอกมันดอกผมใบฉน้ำ และขณะมวยคือท่าการเงินนั้นจะเรียนการในเพราะจะเรียนใครเป็นในโต๊ะแมนเทนบนแค่ออฟเฟิร์ตเป็นไว้ไอ้ตัวเจ็ดโดตัวเป็นตัวเจ็ดไอ้สมาร์ทเน็ตเวนไอ้เพราะคือท่าให้นำใช้การสมาร์ทเน็ตจะพูดไอ้ได้บานดีเจท่าพรำเพียร์รอยในจุนเจ็ดควายนั้นการเงินเฮิร์ดนั้นคือท่าเพราะเงินจะเรียนการเงินไฟสม ลูกเอ่อเอ่อเรซีสลับนั่งหลายนั่งติดครับเพราะผมมวยเจ็ดร้อยใจบนเจ็ดร้อยบาทบาทสมโตบาทเพราะสามเจ็ดใจนั่งหมายตามยำสองสายไปเจียมเอาปีเจ็ดสองนั่งเอ่อไปก็เหมือนกันจุดพูดเรื่องเคว้งคือถ้าและขณะมวยสำคัญคือถ้าเราอายุเป็นไว้เรียบบัตรคนไอ้เจี๊ยรันเรียบบัตรคนไอ้ยืดชื่อตะเปลในเคว้งโตโตมันเป็นไว้นั้น ปัญหาดาวเป็นใบเมาส์คือทำแบบบัตรลักษณะมวยในจุงงูการเด็กกงเคว้งคือทำเวียนชันเจียจุงงูดันเงินปัญหาคือทำก็เวียนชันแต่เธอตุกอาสาเธอตุกให้ตัวนั้นเติมเติมแปดเติมแปดเติมตามอะไรอะไรสุกรู้เกี่ยมตัวนหรือก็เติมแปดเติมรองนั่งเชื่อลักษณะมวยอย่างตัวเคว้งไอ้การเฮิร์ตในขนมเคว้งขนมตีตีคือขนมหนึ่งชา ลำมือจ้ายังเคยดังท่าเสียอายุประมาณก็การบานได้ไอ้ตอนแรกขณะมวยแต่สำคัญคือท่าเนี่ยการเฮิร์ตการจับรามในปีเชียร์มือจ้านั้นคือมือจ้านั้นบานในท่ามือได้เลือกปีเป็นใบรวยหายคือจุดนึงมันเชียร์เต้มันเลือกทำไมเนี่ยไม่ห้าตะเพียรเราดีเชียร์แต่เว้นคนใจมือจ้าคือมันเชียร์เต้หายบัตรเชียร์เนี่ยนั่งอายุเลือกปีหกสิบสามชั้น ที่ร้านจำใจเรียนครูขณะเราสลับจานนะไอ้จมือจมเล็กที่ใบจมเล็กที่ใบคือและกรมที่ใบกรมที่ใบนั่นคือเฮิร์ดแต่เจ้าหนังอาชีพการได้ยืนฟื้นเราหรือบาร์ร็อกซีนั้นคือถ้าอาชีพแบบเป็นฟื้นไอ้ฮันนี่ไปการเฮิร์ดนั่งรถพ่วงอาชีพแบบนี้ใช่ไหมได้อาชีพเอายืมเงินปัญหาคือเนี่ยได้ดอดน้ำเนี่ยได้ฟื้นการในมันที่ปีศาจในลาบอร์ตอรี ในลาบอร์ตัวหรือก็เนี่ยได้ช่วยการในโรงจักรผลิตเซนเซนนั้นเนี่ยได้ปลาทำเลียบเลียบเตะเลียบลานเลียบไอ้นั้นเนี่ยได้ตึกบ้องสำอางในเตะในตลาดช่วยการเนี่ยได้ทัวร์พลาสติกไทยเนี่ยได้ประกอบระบบกิจกรรมที่เป็นเนี่ยในประเทศเชียงรายโดยเฉพาะเมืองไทยแต่ไว้ที่กลุ่มนั้นเป็นการเชียร์กินอิสระบ้างดิฉันให้มาเชียร์พวก ไอ้เนี่ยระบบไอ้กิจกรรมนั้นชราจะเป็นการเฮิร์ดไอ้สมมติกรมที่บุญคือไอ้เฮิร์ดในการตามระดับระดับนั้นคือระดับโดยเฉพาะพิเศษคือในสระไอ้ที่ระดับเงี้ยขณะเงี้ยแมนเทนเตอร์ไอ้อาจเพื่อการเฮิร์ดบ้างที่ปลุกท่าไอ้มันเพื่อการเฮิร์ดได้เพื่อรบแต่ยาเฮิร์ดจังปลุกการนับชั่วจะเจาะหลอดทางหาโจทย์ คืออาจจะยืมตั้งแต่หาบานให้ระดับนั้นคือท่าระดับได้แต่เมียนละมองกาละมองกาละมองสมัยละมองดาวเชื่อละมองต่างอ่อนนั้นเป็นไปตามระดับจิตใจใส่สมัย
ta là đời ca trên ca kể là spring hay nên là đời flat cho chấm nô kể là fall thì ta là đời phi nắng tràn tận biển cài bàn nhà này rồi ta miền là bóng cá trên xe là bóng đam chơi là bóng smile đi chỉ chấm lại thông thông hay chấm lại mỗi chiếc cứ thang chấm ngư hết là thôn thua chấm ngư hết thôn thua lắm thì ta miền mà khóm nước tục chi phá xăm là biết bách còn nơi tận nơi tận biển bàn nhà ai nếu chưa cầm mua chấm ai đại chi tiết xét để cây cà chú pet đăng ký tiền đất ở đất đai maintenance hay chỉ cây cà ba năm khang thay tham thiết đảm bảo ở bàn chấm người hơn đóng bàn thu thoi từ lập bảo hiểm là cái nát buồn ông pi mua là hạt rước cờ chi đại vị chia mua hết để cá đại hơn nó cứ tìm mối cứ từ bóng phớt cứ tầm nóc phải để thảm tầm nóc phải thảm nó cứ đôi chờ pollution, pollution nó đôi miền chili là không đẹp, không chia thì xe đôi sọc thì chẹt, đôi không chili không đẹp nó miền chay là ăn đang đầy dương mờ cưới, chay là ăn nó phơi ở cả hết, đôi còn miền rôm chma rôm sky, miền cà lát không đẹp, miền độc sắt là không đẹp, nắng chia bạn lịch hàng đang phơi ở cả hết, để chọn miền rồi liên suốt đào virus những cái virus tới rồi liên suốt tới vài tí virus nó tới ạ tới nhà ai phải hơn bạn ai lẽ là ai chống đỡ mới chết cứ kê tha ai ai hơn đôi ca hát rằng cái hai ta exercise induced asthma lý chia trang sang để cắt để chống phun nhà để rớt mà nhà rớt là thò mà đá cái này dùng đời thò mà đá thôi cả thò mà đá ăn miền tây nhà đấy còn cái đó cái này dùng phơi hot kiểm soát kiểm tra dùng rất ở bàn dưỡng cái đặc biệt nữa cái thơ tầm bằng lý chia lại cái nào mới cái thà đợi sạc cho đo tầm hai mà bao giờ nó chia phơi giữ đo tầm hai ngót tới hay là khoác chiếc tất cả ai tới phơi ở trong suốt bao giờ nó vật chip nó chỉ hay cái exercise induced asthma chúng bắt mới chết cứ thà nhẹ đặt cái chỉ hay cái gớt nó cứ chiết axit để tra phi cho phép từ vùng hà chiết axit nó cần để cho từ đó vùng hà nó cứ đi admin chạy tròn nên sát mối đại sư để ai chưa ở trong suốt đường chụp bàn chấm nốt mối tiếp từ nhẹ đến miền allergy từ mối nó aspirin miền chấm nốt menu mối chấm nốt cứ thả miền ca bạn nhà hát cho mỗi nơi aspirin, cái nào lấy aspirin tới cái thằng ai cần hơn bạn, nít cái thằng cái đăng tháp này nhận được lấy aspirin từ giặt nên thế, chỉ thế, nhận đại miễn độc, nhận khá miễn độc, sạch được không cho một lần, cái là thò lấp, cái nào miễn thò lấp lớn, hay cái nào miễn allergy cho mỗi aspirin lớn, cái thằng lấy aspirin thiếu, cái thằng ai cần hơn thiếu. Mình nên cắt hết để hết nâng cắt màu hát tại cái này dưới lếp aspirin tới cái cắt hết nâng việc vì thừa tục bà. Hay chúng nói với thiết cái thầy nhẹ đẹp ra chiếc chuông vì chiếc thân năm liếp xe cái đám đàn miền chấm hai trên màu lắm. Chúng nói trong trời bất cứ thầy mà đáy chụp vào đây phê tùm nguồn. Mà thân mà đáy chụp vào đây phê tùm nguồn phê nâng cứ thầy cô nâng ai cắt hết bàn bà. Lẽ khả năng mỗi đầy để cua cọp tùm qua bán cái thầy nhà để rùa nơi chôn ở bát nơi chìm sâu nơi trong không ai chịu đám nhà để miền sắt nơi không có thể bị sạt cái sạt má để lại dương cồn cây nơi nơi tối mình nhà để nhiệt quang ôn nơi chúng mình nơi không có mình nhà để tự thay để thả cái non tự lại đặt cồn cây cả đầy khe nó để nơi không tự tối mình buồn nóng phía ra tự trả tự bến ra buồn nóng tự tạt hơi đi cái cá cá để passport đó không nên tiết cá để passport đó sắp được tiền để dùng được không nên tiền tiền để cá để mình đi thảo về miền tây hà miền nhẹ tiết để đi thảo để dùng chụp to chụp để miền passport nước rán sao phụ nắng từ thợ từ phía ตาคนนั้นมีเซลล์เมียนการ์ดเฮิร์ตกันเองโอ้ลูกจำบ้านลูกสมบัติเจ้าท่านลูกทักคนขมิ้นแต่เติมในกระไรกิทายตอมนั้นมันเซลล์การ์ดเฮิร์ตใช่ไหมบ้างโอ้ในนาดามในเติมในกระไรทายตอมเติมเชื่อในเตี้ยตัวโตแมนเทน
ấy cũng phải đem đến tắt cái nông thôn từ mũi rồi từ mũi để chạy đi chứ mà từ nơi nơi chỉ ấy chỉ rất tối tối ruộng nắng mình tới từ miền từ bình ấy tới từ bình cứ tha đôi chuyện nơi về chuyện lớn ta ăn sáng tê từ kia từ bình ai vừa ở cả từ bình mà hai từ bình như bạn chẳng biết được sao nơi không nông biết chạy sâu nông ấy gặp toàn cà phê đúng không cứ tha bản thân dễ dương miền phong chạy sâu chỉ mỗi khay chỉ mỗi sắt là sắt thì cả lại mình sẽ chỉ dừng người to cho mình xem thấy luôn những tập cá chia tập toàn cá phía làm bay tốt của mọi dừng xoăn chỉ mỗi đĩa xoăn chỉ mỗi cái này dừng xoăn chỉ mỗi đĩa cá sải là bọc tập toàn cá phía thì mình vô hại cá để dừng cá cá hơi nóng thì pro về miền cá bắt cá tập ba lần chụp lẽ cả nặng tì lẽ cả nặng tì lẽ cả nặng mỗi cái cá là miền xây châu trong cuốn luôn những bậc cát là bao cá tiền liền, anh đang chia chấm lợn chỉ muối, hay còn tai miền chấm lợn muối tiết cứ tha, cà na tây châu tây nóng miền bậc quan cá tiền muối, bậc cát chia Alexian, Alexian cứ tha là bao đẹp, là bay chút chua luôn nè, chia cà đẹp chua ở liệt luôn, cà na miền miền tôi là dạ tiệp bậc kỳ nóng cứ tha việc ở đây để, ở cà na dương công khai đẹp shop qua chấm muối năng sắt để tua rồi đây phải đây khe này ai nữa việt nam nên miên bậc cao rồi tận là bậc cao thì cầm để chui mình nên cầm để vừa ở liền tại ta cá để dùng bị ta adaptation thì ta cá để dùng xong rồi cá tiêu thương ai và chúng nói chi pram cứ rốt tận nhà nó cứ ti muối cứ cái hai quyến dính cứ ta cả na dương khơi cả hết dương đắng ai dương khơi nhẹ chưa hết mà nói dương đắng ai cứ đã đọt hàm ao bích tăng hay đi sâu cây cọt đi sâu nghe ngọt rồi đôi cây hoa dương anh nói chạm đến đỉnh lúc thì nhà tí tí cứ co lại nấy bia thì làm cho na dương admin rồi đọt hàm ao cây cọt thế con đây co khi tráng cho anh để làm sao dương co dương chứ lễ suốt rồi có dương lễ song suốt rồi có dương nhân chủ ngư mê râu chanh chanh văn khát tam tạp bất cứ có nâng chia rốt tại nhà này cả thờ tư chân hết thầy đăng chẳng chiếc xếp bởi thân chiên nhẹ nâng có kê dục bởi chiếc xếp bởi thân chiên nhẹ nâng cả bất đá sai hơi có nâng bia cỏ bát bà thầm ná cả nạp đá sai với cỏ thầm mà tất tí kết việc bát đáy cỏ thầm tài nạp lá việc cỏ lơ tí tía kết tới anh nắng phụ nắng trời sáng tay thả phải hai chiều màu bị cả thớt và ấy lúc sáng nhát thì đấy cứ tăng trúng cứ có chư trùng nhát thì muốn cứ ta ngày quen tôi tối đã đi à ta lễ song chuột cả thật đoạn khai tiếp rồi có à là ta lễ chuột và sau này quen miền trung như là biển nắng rồi cho ta rồi cho rồi là trà đó nắng cứ thả trời sáng tay thả nhẹ nắng và hai chiều miền cả trung như hơn đồng hải nơi sau khi chúng nói chuyện còn ba đứa chân niệm niệm tâm muốn khiêm lược cái ai soi bàn bà chúng nói chuyện tâm muốn cứ tha cá pinot ruột pinot riêng cài cái là physical examination từ từ đó phép nắng thì phép pinot tới sau cái rock khơi như vậy đó đại cái ai trong tay thai nè nắng cá chừng như hết cứ tha cái do đập suốt cái nào đập suốt tới cứ lấy sâu tầm lấy hồi nắng sâu tầm lương đó thì hạn chế cho tới số nghiên ngọt nghiên ngọt nó khá là tới ban ngày ban tháng nâng cao người hơn và chỉ là khá mỗi chiếc thì khá và xem chuyện chúng người nâng dịch hơn mình sẽ và xem chúng người dịch hơn thích thì ta nhạc chúng người lo tầng hàm nâng thầm đá dương lo tầng hàm dương về được khả năng lo tầng hàm thứ dương ổn lên khuyên quay phía xe thì còn cái nhạc đại ca nâng nâng đó tới khi sạch đông nơi sạch đông nơi sạp chiều nữa việc bớt tăng bớt tăng nơi sạp chiều nữa ai bấm chân thế khi nhận nắng ai trao chua làm bây đợt thằng hàm làm đá dương đợt thằng hàm dương cua dương ớt rồi bớt tăng đi còn cái nhà đại ca rồi hút nắng cái để hơn nắng rồi đòi xa để stress rồi lời cho nó có lời trao chua làm bây chui rừng cho nó ai về tranh trộn, rồi hai bạn chỉ cua nó tôi tàng
chỉ hỏi thả abdominal breathing hay là khả năng mới tiết cứ thả pin thì dễ dương thì dễ cứ thả thì dễ hot hot thì dễ trong cá thì dễ mình bán clear từng ngủ lê cứ thả thì dễ mà mát đôi con khmer thì dễ dần hay nên là khả năng mới tiết được chân chi thì tốt lắm cứ thả mình chạy tên đôi khi thả mình chạy tên gọc xo nhấn hay đây cho đây là cái ăn bà này chẳng hạn đây thì lực khỏe người ta đo chẳng hạn mình rút thì cho nên là nâng cùi để nâng người ta rơi cùi rồi do đại chuột lực quá chứ cũng nâng người ta làm bê chui ở đo chẳng hạn hay trong khai tập phát sân trên này nâng chư khăn mềm tên không trăng đo chẳng hạn dù tới việc họ cầm lặng quang kỳ tứ hay sạch đông nâng việc sai mềm tên vì lấy từ một chiếc cứ thế nên là người đế ai tới chỉ sờ tới bắt mà rồi này thầm đó nó chỉ là cái nạn này kia bị nó khởi nó biết rồi bị nó chạy rồi bị chạy cả thà tới thua mất bây ở rồi khởi thà nhà nâng cao chuyện hết tầm khăn tập tốt cứ ca để group bed chua đường phổ bót ai nhà chuyện người nâng cái thà chưa tiền á tiền để đi thà tiền chạy dân tới cái đi hot rồi cà phê tranh cái trái phê mỏng cá đi hot rồi cà phê trôi từ khung phụ trục na đèn miền rồi thu lưới tràn đi hot xua là biển chẳng hỏi bạn rồi hỏi cái ai đặt chuột rồi cái ai chuột tệ nó cái ai thay spirometry nó cái ai nhận nó đo từng hàm phong trùng vùng núi hai cái vua chấm non sao để trên trôi được cái nào vua chấm non sao trên trôi nó cái ai do kịch lê kịch cụ tới cái ai đăng ca nhà đăng ca thơ thì có ở bản để chia cách cha để mình bị bạn thôi để bạn xong cắt lúc với chị mình đến tỉnh phú miên lúc với chị ca mau bị ca khai bắt đầm bong lúc cùng phùng tài rong chăm tam thủ sam xong chơi lúc với chị ca chị biết số lâu xong chơi bạn lúc với chị ca bà chấm hạ bay đôi chân đáp bà bật lục ru quạt vào chỗ play để mình đôi chân ở số ba nâng ngay xong mà xong mình chạm tí khang có tiền là bắt lục ru mình là nhưng mình bà xong chơi rồi à. Được chưa tôi được sao ở thôn tôi ban chụp ban tít xong mà chia sai bà xong chơi rồi bắt nay giờ chồng ngư plau đồng hầm lục ru quạt ở thì bay mình hạ bay được chưa mình chơi chụp ban mong trong chụp ban thế là ở chụp ban toàn cái này ná lục trong dễ bị tu tới rồi có khi ông đôi chờ khi ông trong xưa lục ru đôi hạ bay đôi chờ cha từ thiên phích khi ông lên vẽ thì khi ông quạt đôi chia đo thằng hầm tôi chư hay khăn nông là tay quạt đôi chia u ăn khăn nong chẳng là mà nó bẹp quan nâng lâu đằng hầm rồi có bẹp quan nâng hôm nay giờ ấy muối chẳng còn gì cũng chẳng bà dân cư tha cái ai chạy tông nâng sầm suốt bà sầm suốt cho hai tập lâu à cái nam nên liệt sầm suốt đo thằng hầm tới sầm suốt đang việc sầm suốt rồi miền ti tỉnh tè thì muối chuột nâng suốt chân chạy tí ký chọp nâng chân chân y bà cả ná dưỡng thông mà ná làm chân chí nâng vì vậy ách tắc nha cái đó tình hàm tắc nha tớ bị ọt chư ấy đây bà chân tay cả ná miên liên suốt cả ná dưỡng đó tình hàm tới xàm suốt khẳng nông khẳng kỳ nâng vì sẵn kết khá nha cả ná sẵn kết khá nha tớ cứ thà bị ách ao dưỡng chư nâng khẳng nông nâng rồi có bằng chân tế viên miên sẽ trong những chủng ngữ vì thà vì rửa liễn chân chân ý vì ai thương chân bàn này chân cá vì mau phi rửa liễn trong suốt vì thế này dân trái cho ai phép kê mơ phép kê ai dọc cái khương sắp đắp tạm thị trí và tetoscope đang sắp đắp tới và từng hàm tới đi sâu cái ai đằng cái ai đằng thà vì xàm suốt đang rửa liễn hai cái nà kê ai và vì thế nên chúng ta được cho cái thoát cái thoát test x-ray chúng ta test x-ray thì ra mầm rồi đấy chúng ta ác hơn là bỏ tiền tiền để chơi hơn rồi lấy suốt kiểm tra nhẹ đã kiểm tra rồi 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 bén rồi đã cả rồi lấy suốt bài tra để rồi xem tiền tiền để cả là nếu muốn ai chơi lắm cứ ai chơi bà lúc bây giờ mình đất ở lớn nước miền rừng nua nè đạp dương mình nè tam Facebook bà mua quạt đạn than nè trong đăng riêng nội bài
Khiêm bát miên ở dụ chất sắp răm chân nằm, miên chùm ngư hơ tăng bì chân nằm bì bòn bì mọc mờ lè. Chia ba mình chia xa xôm lúc bây giờ mình đất bọ xa rai ở khiêm bàn dù phong. Và xôm chơi như lúc bây giờ mình đất. À, chân nư, ngư hơ đại ca nơi mình chắc cứ mình chia đây là. À. Hay trời ca, ca chia ba và hốt, miên xăm chân nhãn con trái, tầm khăn của phát cứ dương sợi cho ai tết kê chua dương. Dương mình ai đang chia ba khuôn này bà thế. Dương sợi rò, sợi cụ phát đang rò mù là hạt. Hỏi được châm để dây nó miên cọng muối, cọng chung ngư, suốt muối nó cứ ta, hớt muối nó. Tốt chứ dương thua mấy con viên lâu tờ mình bắt. Hay dương sợi đang thá, chung ngư hớt nó về chia mình bắt thế bà. Dương mình bắt thế cứ ta, tất cả na dương, bắt nâng chết, chết, tôi khi này nó kéo ra Alexander nó cứ tiêu chuẩn cứ chỉ thủ lý đã kiếm gì mà nhé thủ lý nó không sẽ thủ lý đã về miền tây thủ lý chuẩn rồi đi coi dương không năng gì miền sài chuẩn chụp xe rồi xem nhẹ nó chụp ở đây chụp xe hay nhẹ đây mình luôn dương mình chụp ở đây nó cái lái nhẹ là chụp ở đây đây không chỉ một cái gì dương nó chả thật second hand smoking nâng cứ thả ai vừa ai chỉ người hơn nâng về rơi sai mà mình hay nhẹ lắm đôi chia cái hai thả exercise induced asthma nâng cứ về cái thả cái này dương vừa cái hot chỉ khả năng chia sẻ cái này dương rất về tuốt nâng về chụp hay miền này khả năng mỗi chia sẻ để miền này chịu chia ra nó để mình đăng luôn cứ thả cái hai thả girl gastroesophageal reflux disease nó cứ tham mau mình men mau bị suốt khuôn này đấy cứ tham mau bị chết acid nên không có bẹt nhiều nhưng chết acid nên không có bẹt nhiều nhưng bia tên chỉ có bẹt xong mà nó acid nên bia cho cái thằng cầu để cho cho cái thằng của viên và cái miếng này khác là cha cha viên viên vào cái thằng lơ nên bia mình chốt là hai cái ba chấm hó บ่มหอนั้นเติบเวียถือเอาชีดอาซิดในក្នុងខ្ទះយើងហ្នឹងវាឡើងចូលទៅក្នុងក្នុងបាយបាទចូលកាលណាឡើងក្នុងបាយទៅវាមានអីកាបញ្ញៈនៅក្នុងក្នុងបាយហ្នឹងបាទវាតាក់ទងនឹងសរសៃប្រសាទវាចេញពីក្នុងបាយហ្នឹងតាក់ទងទៅដល់សួតបាទកាលណាអាស៊ីតនៅក្នុងក្នុងបាយហ្នឹងហើយមានការបញ្ញៈដូចយើងប្រើខ្សែភ្លើងហ្នឹងបាទវាឆ្លងទៅដល់សួតធ្វើឲ្យចង់សួតហ្នឹងវាខ្ជិបបាទអាហ្នឹងហើយគេថា ai chung như thế nắng bên trên như chung còn tại ra năm thì ra tuốt rất cao bia còn tập ăn mà tiền biết còn tại bên trên thì ra năm thì ra tuốt của mọi chi đã tiền đang về lãi cao bia ai chia bàn dư còn tại riêng thời đang thay thì như hơn nắng bia chưa chung như làm lại được cho nên bia ăn chia đại thế việc ta thấy cái này riêng ra năm tới việc bắt cái này riêng chụp năm bia rơi từ lập một bên ai việc cắt cái này dùng phát năng adrenaline năng kiểm tra cái này dùng phát năng làm óc cá kiểm tra tiền đặt miếng làm óc cá trả năng dùng trên từ cái này sẽ dùng chụp năng làm óc cá bia allergy năng cả lá bia thua cả thớt nên dùng từ miếng tham năng chụp luôn rồi miếng tham sản phẩm ban chụp năng chụp bao nhiêu mà bà ông cứ lục chấm đất dùng nước sape sam sơ vinh tý nhưng trong dễ dùng pi ở dùng យុបលរបស់អ្នកស្ដាប់យើងម្នាក់នៅFacebook ថាសัตว์ពីសម័យមុនមិត្តឈុំតែងុំសម័យឥឡូវអោបថើបអោបថើបតាមលោកមានប្រសាសន៍មិញគឺការនៅក្បែរសัตว์នៅផ្ទះហ្នឹងគឺធ្វើអាចធ្វើឲ្យមានរោគហឺតអញ្ចឹងដល់ពេលអោបថើបអញ្ចឹងទៅអាចកាន់តែធ្វើឲ្យខ្លាំងថែមទៀតមែនទេលោកបាទ វាមានទីយ៉ាងបាទបើសិនជាទីរុកដែលធ្វើនឹងកើតហើយបេប៊ីណាបាទមានសត្វ នៅ ក្នុង ផ្ទះ ហ្នឹង វា ជួយ បាទ អូ ទៅ ចឹង វិញ បាទ ការ ដែល ជិត ស្និទ្ធ គ្នា មែន តែន ហ្នឹង មាន មាន បង ប្អូន នៅ ជាមួយ គ្នា មាន អ្នក ក្រៅ នៅ ជាមួយ គ្នា ជួប ជាមួយ គ្នា ច្រើន បើ ទិន គ្នា នៅ ក្នុង នៅ តូច បាទ បាទ បើតែ បើ កាលណា មនុស្ស នឹង ធំ ហើយ បាទ ធំ ហើយ នឹង វា ប្រជាស ទៅ វិញ បាទ ប្រជាស ទៅ វិញ គឺ ថា ការ ដែល ប៉ះ ពាល់ អ្នក ទៀត ជា ពិសេស ទៅ មាន អ្នក នឹង មាន លៀត ទៅ អប់ ហើយ ខ្លាំង ឬក៏ អ្នក នឹង មាន ប្រើ ឆ្នាំ បាញ់ បាទអរគុណអធិប្បាយរបស់លោកស៊ីដាឧត្តមហើយនឹងប្រិយមិត្តយើងទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរួមក្នុងកម្មវិធី
Thank you.